سلام الله، سلام الله يا بلادي. رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا. يا مكة بثي الأنسام، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة، وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت، من ملأ روابيك خزاما. قالت ها هن على دوحي فتياتي شمسي والقمر، فالعطر ورائي نثروه والنور أمامي منتشر. غردن فغردت الدنيا وبدت من حولي تزدهر. فتياتي يا أمل الدنيا، إني لهداكم أنتظر. يا مكة بثي الأنسام، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة، وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت، من ملأ روابيك خزاما. لو سألوا في حي شفانا عن صرح واف لشفاه، لأجبت وقلت فتياتي يحملن وفاء ألقاه. يا طهرا عانق أشرعتي، ما ابتهجت مكة لولاه. يا سفنا تبحر حاملة بشرى المستقبل وسناه، بشرى المستقبل وسناه، بشرى المستقبل وسناه. يا مكة بثي الأنسام، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة، وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت، من ملأ روابيك خزاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Phralalen. Hinam akate ko than Mejdul Kuba, kaj resla o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana kerđa i hidžra, kotri Mekka, alo ani Medina. Kana alo ani Medina, angeder te resol ani Medina, ov bešla akate, odmorinđa pe. Kana alo o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem alo ponedeljak sabale. Stegninđa ko akava than, phralalen. Akate o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem bešla ko jekh sahabi, so lesko anav hine Kaltum ibn al-Haddam. Bešla leste, hem adžikerđa, odmorinđa. Ama dok odmorinđa ov, so kerđa? Pe vastenca lila bara, hem mangla e sahabijenca te kerol jekh džamija. Prvo so kerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem i tano jekh džamija. Soske, soske ani džamija nane sar i džamija so amen upotrebina dža, falina 5 minutja hem niklova. Na, ani džamija o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ženinđa e manušen. Ani džamija o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pantuinđa e manušen. Ani džamija odmorinđa, ani džamija suča, ani džamija hala, pila. But buča kerđa ani džamija, so avdive amen ani džamija na upotrebina, phralalen. Znači, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kotri ponedeljak dži petak sabale hine akate. Palo petak gelo za Medina kaj hinam amen odorga. O vreme so bešla o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, znači, kerđa akate odija džamija. E akana, savi nagrada isi le okova so avol akate hem kerol duj rekatija. Phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kol ol avdesi kheral hem avol akate, falinol duj rekatija, leski nagrada i sar te kerol jekh omra. Kerol duj rekatija akate, isi le nagrada sar duj omra. Znači, sar jekh omra. Znači, amenge, avdive, inšallah, ka kera akate jekh omra, hem plus kan ka dža te kera jekh omra, phralalen. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem svaki subota avola akate hem bi falinola duj rekatija. Akava suneti na mukla o Omeri radijallahu anh. Omeri radijallahu anh svaki subota, prenosinol o Abdullah ibn Omer, so lesko dad svako subota avola sine akate te falinol duj rekatija, phralalen. Isto, o Sad ibn Abi Waqqas phenđa, po mange drago i te avav akate te falinav duj rekatija, se te džav ki Mesdžidul Aksa te falinav duj rekatija. Subhanallah. Samo značaj isi la akija džamija. Ki akija džamija, phralalen, te kerol pe zijareti dozvolimo. Soske, soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem korkoro kerđa. Kana mulo o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, obnovinđa akija džamija o Omeri radijallahu anh. Obnovinđa la. Palo Omeri radijallahu anh, obnovinđa la o Osman ibn Affan radijallahu anh. Hem palo Osman ibn Affan, kana alo o Omer ibn Abdul Aziz, kerđa i prvi minara ko akija džamija. Omer ibn Abdul Aziz, o pandžto halifa, kerđa i prvi minara akate, phralalen. Akija džamija, phralalen, isi la 13.500 metri kvadratni. A? Hem an la te šaj falinen 20.000 muslimanja. 20.000 vernikja šaj falinen an akija džamija, kobor i bari, phralalen. Ko kratko, phralalen, akija i tani i džamija so o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kerđa prvi džamija ano dini Islam. Molina Allahi azze ve dželle te del amen uspeh ko amaro životo. Molina Allahi azze ve dželle te del amen te svatina akava dini, se ako amen na svatina akava dini, našti svatina i istorija kotro Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dikhena Devlesko hajri. Ka dža andre, ka falina duj rekatija, hem ka niklova avrijal, inšallah. Okej? يوم القيامة بالاستقامة ترى ما أرجو السلامة، أرجو الكرامة، كرما أخشى الندامة يوم القيامة، كرما ارحمني يا الله يوم القيامة بالاستقامة، كرما إلهي يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي غيرك ما لي، فأنا عبدك رب وكلي أرجو رضاك. إلهي يا متعالي ارحم. ارحم حالي إلهي، يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي، غيرك ما لي، فأنا عبدك ربي وكلي أرجو رضاك. يوم القيامة بالاستقامة كرما، أرجو السلامة، أرجو الكرامة كرما، أخشى الندامة يوم القيامة كرما. ارحمني يا الله يوم القيامة بالاستقامة كرما، أرجو السلامة، أرجو الكرامة كرما، أخشى الندامة يوم القيامة كرما. ارحمني يا الله. يا متعالي ارحم حالي إلهي، يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي، غيرك ما لي، فأنا عبدك ربي وكلي أرجو رضاك. إلهي يا متعالي ارحم حالي إلهي، يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي، غيرك ما لي، فأنا عبدك ربي وكلي أرجو رضاك. يوم القيامة بالاستقامة كرما. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O hamdi pripadini Allahese subhanehu ve teala, salavat hem selam neka upro Resuli, upro lesi familija, upro ashabija, upro sa okola so sledingje hem ka sledinen ko islameti, dži ko jamuddin, Allahumme amin, ja erhamur rahimin. Mangaja te spodelina tumencar akava šukaripe. Arakhlovaja ki Mesdžidul Kuba. Mesdžidul Kuba tali prvo džamija kova so kergja la o Resuli sallallahu alejhi ve salatu ve selam. Ili prvo džamija ki doba taro islami. O Resuli sallallahu alejhi ve salatu ve selam, keda kerela talo hidžra tari Meka ki Medina, ačhola talo ko akava than te odmorinel pe. Hem prvo so kergja talo o Resuli, na dikhlja talo te ovel lese šukar, na dikhlja talo te kerel pese nešto pese, te lel pese nesavo than, te bešel, te kerel pese kher, na. O Resuli sallallahu alejhi ve salatu ve selam prvo kergja talo džamija, lično pire vastencar, hem ko pomoć e ashabencar, kergja talo akija džamija. Kote so amen akate arakhlovaja. Akate trebela te la jekh primeri sabine amen. Deka trebela te ovel amenge but bitno ko amaro životo te kera džamije. Deka kola thana kote so živinaja, trebela te kera džamija. Deka kola džamija isi hajr. Čim amaro Resuli sallallahu alejhi ve sellem, kova so talo najšukar manuš, kova so phirgja ko akava dunjaluko, kergja talo džamija, sigurno isi baro hajr ko adava. Pa amen da trebela amare džamije te cenina len. Amen da trebela amare džamije te kera len za hajr. O džamije tale thana kote so keraja amen daveti jekh jekhe, kote so keraja namazi, kote so amare Allah subhanehu ve teala barjarkeraja hem izvršinaja so adava Allah subhanehu ve teala naredingja le amenge. Adava i talo than kote so o verniko e vernikose phravela pe, kote so o verniko e verniko kerela talo nasihati, adava i talo than kote so bajrola o imanija. Pa adalese jekh poruka dži tumende sabine, inšallah, okova manuša kola so nane len džamije ko pire thana, ko pire gava, gradija kote so bešena, adava i talo jekh baro pottik te bi šaj te keren tale džamije. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء. يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا أينع غصنا مالا. بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا أينع غصنا مالا. يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا صرحا بالحكمة شادا، وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا، أتقن بالبذل الإعداد. يا صرحا بالحكمة سادا، وبحب قد فاق وسادا، أعطى وسقى طور فرقا، أتقن بالبذل الإعداد. يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين. أستلذ بذكره فالعين تدمع والجوارح تنطق. لا زلت أهواه وربي شاهد، والنفس تشهد أن قلبي يحرق إن قلت أن محمدا بدر السما، فالبدر يفخر لا يكاد يصدق. لا البدر يشبهه ولا شمس الضياء، خير الخليقة حسنه متحقق. كم كنت أهوى أنني في قرنه، آه وآه إن نفسي تشفق. سأكون خادمه بدون تضجر، حسبي برؤيته فذاك مشوق. لأدافعن عن عرضه وجنابه، لأعادين هذا الذي يتشدق. إلا النبي وآله وصحابه، فلأجله روحي تسل وتزهق. عذرا فإني هالك شوقا له، لا الصبر ينفع إذ فؤادي يغرق. لا الصبر ينفع إذ فؤادي رباه صل على النبي محمد ملء السماء وما الطيور تحلق. أرجو الشفاعة من نبي مكرم يحلو اللسان بذكر أحمد يا يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء. يرجون جنة ربهم يوم القيامة والجزاء، يوم رهيب قاتل في لحظة حق اللقاء. ترى وجوها كالحات، ترى وجوها ناعمات. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء. يا رب إنا مذنبون، يا رب إنا مشفقون، يا رب إنا راغبون في جنة فوق السماء، في جنة الخلد التي رفع الرسول لها اللواء. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء. ترى وجوها ناضرات فوق المنابر في السماء، فإذا سألت فإنهم قوم لباسهم الوفاء، يدعون في الليل البهيم: يا ربنا اقبل ذا الدعاء. الله أكبر يا رجال، الله أكبر ماضياه، الله أكبر أفدها دمي وروحي وماليا، الله أكبر راية تمضي وتخفق عاليا. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة. كلما قد صح من قول الرسول لمحجة بيضاء واضحة المعالم والأصول، وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول، وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول، وهي الدليل إلى الوصول. حلقات حفظ للكتاب وسنة الهادي الحبيب، وتقام عبر مقارئ فاحت لنا مسكا وطيب. تحيي النفوس بغيثها، وتعيد يابسها رطيب، وتعيد يابسها رطيب. هذه الوسائل نعمة نسري بها نحو الجنان، نت وجوال وهاتف حلقة تحيي الجنان، فيها ازدياد للأجور وكل معنى للأمان، وكل معنى للأمان. إن الكتاب وكل ما قد صح من قول. أراعي النجم أرقبها، ففي الآفاق صورتها، وبحر الشوق يوردها إلى الأضلاع في هدري. أراعي النجم أرقبها، ففي الآفاق صورتها، وبحر الشوق يوردها إلى الأضلاع في هدري. أشاهدها فيحييني حنين بات يبكيني، فلا. الله، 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 ما لنا مولى سوى الله. الله، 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 ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا رب، قال يا عبدي أنا الله. أنت وهاب العطايا ومجيب للسؤال. أنت وهاب العطايا ومجيب للسؤال. أنت ربي، أنت حسبي ومزيل للضلال. كلما ناديت يا رب، قال يا عبدي أنا الله. أنت شاف، أنت كاف كل داء وعضال. أنت شاف، أنت كاف. Palo 1500 berš, jekh grupa Roma vakeren kotar so, kotar o sahabija. Znači, Allah Azze ve Dželle bajakerđa len soske on bajakerđe Allahi. Ako mange tu, mo phral, te ove bajakerdo ko Allah Azze ve Dželle, bajaker e Allahi Azze ve Dželle. O sahabija, phralalen, živinđe ki akaja Medina. Živinđe e pejgamberija sallallahu alejhi ve sellem, dži ko palo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, na mangla više te bešel ani Medina, dži ko bešla panda, mule akate, o Allah Azze ve Dželle phenela ko Kur'ani sahabenge, radijallahu anhum ve radu anh. On i knačime ko Allah Azze ve Dželle, o Allah i knačime, knačimo obolenđe. So te vakerav tumenge? Nane lafi akate, akate, akate. Sa amari praksa, sa amari teorija so sikliljam dži akana, o sahabija, o Abu Bakr, o Omer, radijallahu anhu. Akana akate ki Medina, ko grobja, ili avrijal o grobja, valjani te dikha amen disave filmja, so kaj kerđe, so kerđe, kaj phirđe. I ako amaro imani manga te ova stalno ko jekh nivo, valjani i sira kotro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, i sira kotro sahabija te učina, te džana, a na te aven, subhanallah, avdive, o stanje muslimanengo i but, but lošno. O ulema phenen, nikad na hine pošugar se akana, a nikad na hine pološno se akana. Nikad na ine pošukar sa akana slobodno te kere to dini. Pazinen, o sahabija radijallahu anh naštinđe te vakeren šaj la ilahe illallah Muhammed Resulullah kaj mangle. O valanđe te garaven pe, soske o mušrikija, soske o kafirija hine odola so bi džana sine kontra. Avdive tu šaj te vakere kana mange, sar mange, ama palem se palem, po hinam lošne. Ko akala grobija, subhanallah, o sahabija bi posetinena e grobijen, hem bi phenena sar so sikavđa amen o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana džan ko grobija, selaminen e grobijen, hem phenen: Esselamu alejkum, o tumen o stanovnikija ko akale than, sigurno hem amen ka arakhol odova so arakhla tumen. Pa subhanallah, on bi džana te posetinen akala grobija, te bi posetinen pe, te bi setinen pe ko ahireti. Isi but sahabija so sikavđe amen, či te ava te posetina e grobija, či te posetinen pe ko ahireti. Lengo životo hine phanglo ahiretija. Dok avdive amen, amenge na merol pe. Soske? Soske na manga, nane amen ćefi te mera. Soske džana kaj ahiretiske na kerđam buti. Se te bi džana sine so ahiretiske kerđam buti, na bi ovol amenge problemi te mera. Ali pošto džana so ništa na spreminđam ahiretiske, odoleske na merol pe amenge, subhanallah. A o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa: Setinen tumen ko meribe, pobut ka živinen. Soske o meribe kana ka ovol, ka ovola džukhar but sigo, sar phanen pe, o jakha hem phaven pe. Pa phralalen, so te vakera. Ko akava than, samo šaj te setina amen ko ahireti, hem ko krajo, molina Allahi Azze ve Dželle te del amen uspeh ko amaro životo, molina Allahi Azze ve Dželle te posetina hem okolen so nane akate, so grobija na keren pe sar amende, nego grobija keren pe sar so dikhljam akate. Se odorga amende nane razlika kotro grobija e hristijanjenge hem kotro amare grobija. Ali valjani te ovel jekh razlika soske amen inam muslimanja. I odobor mandar, barakallahu fik. 10.000. حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا طالبا لقياه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعت هداه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعت هداه، شوق تبعت هداه. ارتقينا للمعالي والخطى ازدادت حنينا، إذ تراءت كالخيال روضة الهادي نبينا. ارتقينا. ازدادت حنينا. إذ تراءت كالخيال روضة الهادي نبينا. إننا يا رب جئنا بقلوب مستكينة، نهجنا النبراس يهدي دربنا نحو المدينة، مدينة، مدينة. حن قلبي للمدينة، لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا طالبا لقياه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعته داه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعته داه، شوق تبعته داه. يا رسولا جاء يبغي رحمة للعالمين، في يديه نور فجر يغمر المعتم فينا. يا رسولا جاء يبغي رحمة للعالمين، في يديه نور فجر يغمر المعتم فينا. إنه القرآن أمن يلبس القلب السكينة، هذه الأرواح تسعى لحبيب في المدينة، مدينة، مدينة. حن قلبي للمدينة، لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا طالبا لقياه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعته داه. يا طيبة الأنوار لي شوق تبعته داه، شوق تبعته داه. في كبرياء قد بنينا صرحنا. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شكور يا الله لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة يا أحد لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة يا حليم لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Hamdi keraja ko Allah subhanahu wa ta'ala, salavat hem selami nek upro Resuli sallallahu alejhi ve sellem, upro lesoro ehli bejti, upro ashabi hem upro sa okola so sledingje hem ka sledinen ko islamijeti dži ko jevmuddin. Allahumme amin. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sar so dikhena, uragjam amen o ihrami. Mangava te da jekh poruka sa okolenge kola so avena tale stalno ki umra, hem kola so avena tale ko hadž. Akava ihrami šaj nekase dikhjola sar obična čaršafija. Čačipnja so ov talo obično, ali amenge značinela but. So trebela te značinel tuke keda urea o ihrami? Akava ihrami trebela te setinel tut ko tiro kefini keda ka avel o momenti keda Allah subhanahu ve teala ka lel talo tiri duša. Keda ka avel talo meleko e meribasoro te lel ti duša, hem keda o manuša ka gusulinen tut, hem ka spreminen tut, hem ka pakjaren tut ko tiro kefini. Akava ihrami trebela ko akava momenti te setinel tut ko adava. Šaj dikhena isi but manuša kola so isi bari gužva ko akala thana. Ali tu ko akava momenti trebela te osetine tut korkori. Tu trebela te osetine tut sar te phene keda nane nikoj tuja. Sar te phene keda inan ko kaburi hem razmislinea samo ko tire gjunahija. Sar te phene keda i sudno dive, hem trebela te de dževapi sebepi tire gjunahija. Agjaar te trebela te osetine tut ki akija gužva, ako i gužva tu trebela te osetine tut korkori, te ove povrzimo tire Gospodarea Allahea subhanahu ve teala, hem te sikirine tut za tiro hali. Molinav Allah subhanahu ve teala te kerel amen taro iskrena, taro bogobojazna, taro takvalije, hem Allah subhanahu ve teala ma te lel amari duša sa dok nane zadovoljna amenda. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selam, ahi. Elhamdulillah, šukar. Selam alejkum. O, selam alejkum, phral. Kaj inan tu, be? Soko, selam alejkum. Alejkum selam, ahi. Kaka Adnan, selam alejkum. Alejkum selam ve rahmetullah. Sar inan? Elhamdulillah. Tu sar inan? Elhamdulillah. Aka maro phral. Kako tu? Selamu alejkum. Sar inan, ko kef? Elhamdulillah, ko Allah. Elhamdulillah. Allah te nagradi, inšallah. Amin, amin ya Rab. Selamu alejkum. Alejkum selam. Sar inan, kako? Elhamdulillah. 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 Selamu alejkum. O, selamu alejkum. Sar inan? Super. Elhamdulillah. Elhamdulillah, super ja. Elhamdulillah. Allah te prihvatini amari umra, inšallah. Selamu alejkum, čhavalen. Selamu alejkum, Blerim. Alejkum selam, ahi. Sar inan, mo phral, ko kefi? Elhamdulillah. Elhamdulillah. Šaj te same soske akava. Elhamdulillah. Prvo puti nešto novo. Elhamdulillah, elhamdulillah. Ahi, tu? Selamu alejkum. Elhamdulillah, selamu alejkum. Sar inan, mo phral? Elhamdulillah, šukar. Ko kefi? Elhamdulillah, šukar, vallahi. Elhamdulillah. Eke akava amaro phral, glavna mi. Selamu alejkum, mo phral. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerav selam sa phralenge. Inšallah, vala. Ka mogućnost lenge da te aven akar. Hadi. Amin. Amin ya Rabbi. Allah. Selamu alejkum, hadži. Alejkum selam. Sar inan, mo phral? Elhamdulillah. Ka vakere li nešto? So te vakera, ahi. Alam akate, Allah te ovel zadovoljno ko amaro ibadeti. Amin. Molina Allah azze ve dželle, sarinenge te omogućinel te aven ko akala thana, pa te keren jekh refresh bašo imani. Amin ya Rabbi. Barakallahu fikum. Selamu alejkum. Selamu alejkum, ahi. Alejkum selam. Sar inan, mo phral? Elhamdulillah. Elhamdulillah Rabbil alemin. Selam, selam. Elhamdulillah. يا شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شكور يا الله، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا آخر يا أحد يا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا آخر يا أحد يا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك لبيك، لبيك الله. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك. يا شهور يا الله، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا أحد يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا حليم يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا أحد يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا حليم يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، يا الله، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك لا شريك لك لبيك، يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا أحد يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا حليم يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا نفعا يا نعمة يا أحد يا شريك لك لبيك، اللهم لبيك. شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا شكور يا الله، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك لا شريك لك لبيك. يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا آخر يا أحد يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا آخر يا أحد يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك. Salatu ve selamu ala Rasulillah. Zahvalina Allahi Azze ve Dželle, so anđa amen ko akala thana, te kera zijareti, hem te posetina amen ko amaro Resuli sallallahu alejhi ve sellem, se sar anđa amenge akava dini ko taniri, anđa amenge ov patinđa, či amen avdive te knačina amen amare dinija. Phralalen, akana momentalno hinam ki pećina Thevr, vikinol pe, šaj te dikhen odorga, odova sar rupa soj tani odorga, upre. A džanen sar pećina, odothe andre, garavđa pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e Abu Bakarija radijallahu anh, kana lile drumo te našen kotri Meka ani Medina. Odothe ačhile, bešle rat. Hem, subhanallah, zamislinen, i Hafsa radijallahu anha, i čhaj e Abu Bakariski, Svako puti so bi valjanola te džal pe upre, bi džala upre, hem bi legarola te han, hem te pijen e Abu Bakariske, hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Ama dikhen soj, subhanallah. Zamislin jekh romni, jekh čhaj, te džal dži odorga, hem te legarol hajbe pibe pe dadeske, hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. So desinol pe, phralalen? Odote isi jekh tikni pouka, tikni istorijati, so desinđa pe maškaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem o Abu Bakr. Prvo sar prvo, kana hulile andre, o Abu Bakr radijallahu anh lila te daral. Te daral, soske o mušrikija aven či te napadinen le. Ama so desinol pe? O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol leske: O Abu Bakr, so misline, ma dara, so misline, ko tro duj džene, a o trinto i o Allah. Ma dara, so misline, ko tro duj džene, o Abu Bakr hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, a o trinto i o Allah azze ve dželle. O Allah azze ve dželle šaj te keron lenca sa so ov mangol. Pa odote, phralalen, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sa suča ki angala e Abu Bakariski, phralalen. Sa suča ki angala e Abu Bakariski. Hem akana kotro jekh puti naklo jekh sap. Hala e Abu Bakari. Kana hala e Abu Bakari, ama o ljubav, phralalen, prema o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hine diso so amen našti te vakera. So kerđa? O Abu Bakr na, ni pistinđa, ni vakerđa, ni ništa. Samo geli leski jekh jasva. Odija jasva pikanđa ko šero e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. E tada uštilo o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana pučla le so desinđa pe, subhanallah, ov phenđa: Alo jekh sap, hala ma, ama me na manglum te vazdav tu, ja Rasulallah, ko tro sojbe, odoleske istričinđum. I o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem molinola Allahi azze ve dželle, kerol jekh dova, hem nikalol odova čhelalipe so hine, so hala e Abu Bakari. Phralalen, akala, vallahi, nane istorije so pisinđa dži ko. Akala nane istorije so čitina sar pouke. Na, akava desinđa pe čačemaske, amare pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, e Abu Bakariske, desinđa pe čačemaske sar amen te la pouka ko amaro životo, phralalen. Ako tumen dikhen, sare isi len skoro iste problemija. Soske? Soske iste sa o manuša isi len jekh problemi, a o Allah azze ve dželle ko sa e manušenge bičhalđa jekh Kur'ani, isto Kur'ani. Soske? Soske te la pouka, hem te živina Kur'anija, hem te živina islamija, phralalen. Znači, akate o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kana našla, akate dikha hem jekh hikmeti kotro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Te vakerol pe avdive e manušenge so i hrabrija, te na oven but hrabrija, kana na valjan te oven hrabrija. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem šajinđa te niklol te kerol i hidžra na javnost. Ama o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na hine le ni vojska, na hine le ni država, na hine le ni ništa, odoleske našla, gelo ki Medina, ama garavduneste. Dok o Omeri radijallahu anh, kana niklilo te džal za Medinu, so phenđa? Niklilo avrijal hem phenđa: Ko mangol te ačhavol pe čhaven jetimja, neka niklol mange. Ko mangol neka ačhavol e romnjen udovice, neka niklol mange. Ov hine hrabro. Na so hine pohrabro se o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, na vallahi. Pohrabro se o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na hine niko, nego o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem mangla te sikavol amen se kana i to stanje, kana i ti situacija so te na kere tut ko baro, beš ko jekh nivo tele, o Allah azze ve dželle ka pomožinol tut. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Akava i odova, odija pećina so garavđa pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e Abu Bakarija, akana inšallah ka dža ko Arafat inšallah, pa posle ka dža ka nakha. Kemudian tangga yang di atas itu, jamaah sekalian, hanya merupakan alamat. Tidak ada keutamaan tertentu. Bagaimana kita tidak wajib naik ke atas, jamaah sekalian. Jadi tidak ada doa khusus atau wudhu khusus atau sholat khusus atau amalan-amalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Phralalen, nalazina amen ko Džebelu Rahma. O brego e rahmetisko. So značinela o brego rahmetisko? Akate, prvo sar prvo valjani te džana o značaj kotar akava brego. Kana o Allah azze ve dželle fordinđa e Ademi alejhi selam hem e Hava kotro dženneti. Kotri holi e Allaheske azze ve dželle, na čhiča e Ademi hem e Hava ko jekh than ani phuv. Nego e Ademi alejhi selam čhiča akatar kotri Indija, prenosinol pe kotro hadisija, a e Hava okotar kotri Palestina. E akate so značinol? Značinol kaj i o Ademi alejhi selam hem i Hava arakhle pe palo neko vreme ko akava brego. O Allah azze ve dželle čhiča te arakhen pe o Ademi alejhi selam hem i Hava ki phuv ko akava brego. Prvo. O dujto, Džebelu Rahma značinol o brego e rahmetisko. Soske? Ko vakti hadžisko, phralalen, so o Allah azze ve dželle kerđa farzi svakoniske so šaj te džal ano hadž, ako isi le mogućnost parenca, hem mogućnost sastipa, šaj hem valjan te avol, te završinol o hadž. Akija, akava brego, phralalen, vikinol pe Džebelu Rahma, soske? Soske o Allah azze ve dželle bičhalol po rahmeti sa e hadžijenge na akava momenti. Bičhalol rahmeti sarijenge akate. Oprostinol o Allah azze ve dželle me džunahija hem te džunahija. Ana akava brego, phralalen, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa: Ko sumlinol samo so ko odova dive leski dova nane priznajmi, kerđa jekh harami. Ko sumlinol so leski dova ko Arafat nane primimi, kerđa jekh harami ko Allah azze ve dželle. So značinol? Baro, baro brego e rahmetisko akava. Soske? Akate o Allah azze ve dželle kosol amare džunahija. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol: Savi nagrada isi okole so džal ano hadž? Pa phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Okova so irinol pe koto hadž, hem kerđa o hadž sar so valjan te kerol pe, leski nagrada nane jašta se o dženneti, hem leski nagrada nane so irinol pe ov khere, a na sar bajamo kotri daj. Znači, bizo haramija, subhanallah. Akate, phralalen, ko akava brego, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem jekh puti kerđa hadž. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko lesko životo sa celo, jekh puti kerđa hadž. Hem akate, phralalen, o sahabija bi avena hadžiske, hem bi završinen, aba na bi kerena sar so kera avdive amen, but muslimanja so džan, čuminen, keren dove kaj na valjan, bisterindoj e Allahi azze ve dželle, mislinen hem len disave bara akatar, mislindoj so akala bara i tane berećetlije i šta ja znam. Ama akala buća sa i tane batil. Amen akava kera samo zijareti, te dikha, te posetina amen ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, te posetina amen ko Ademi alejhi selam, ki leski romni, hem te posetina amen so Allah azze ve dželle kana holjanol, holjanol but, subhanallah. Čak što više, kana holjanđa e Ademi alejhi selam, fordinđa le ando dženeti, hem na čhiča le ko jekh than e Hava, nego jekh ani Palestina, jekh ani Indija. Hem zamislinen tumen, a? Kobor valjanđa kotri Indija te vol dži akate, hem kotri Palestina te vol dži akate. Subhanallah. Phralalen, pana jekh ka vakera, akate hadžiske ka dikhen sa parno, sare ihramija. So značinol? Setinol tumen ko jevmel kijama, kana ka iklova anglo Allah azze ve dželle, duj čaršafija, a? Ka setinol amen odothe, valjan te setinol amen, kaj? Kaj o čorolo, o barvalo, o tikno, o baro, o kalo, o parno, sa i isto akate. Našti te deline koj barvalo, a koj čorolo. Akate, znači, phralalen, akava hadž, akava brego sikavol amen kaj o manuša i tane sa iste ko Allah azze ve dželle. O Allah phenol ano Kur'ani: "Ve ekremakum indallahi etkakum." Najvredno ko Allah azze ve dželle i odova so pobut daral kotro Allah azze ve dželle. Isi le dar kotro Allah azze ve dželle. Nego avdive amen, kana džikaske phene dar kotro Allah, o phenđa, pa so kerđum me te darav? Ha, ov mislinol kaj i tano apostol, nane le nisavo problemi. Phralalen, akava i tano odova than, akana inšallah ko mangol te džal upre, šaj te džal dži upre, ko našti, ka bešol akate tele, hem posle inšallah ka dža dalje ko amaro programi. Barakallahu fikum. دعوني أناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علي السدولا. نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا.